Un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Mi ke introdusí un término ku por ta no ta asina konosí. E ta e término ingles human agency. Esaki lo mi por tradusiel e manera e kapasidat ku e ser humano tin di ta aktivo den su mes bida. Kiko esei ke men? Semper nos por disidí den tur situashon pa aktua i tambe nos por disidí kon nos ta bai aktua. Den bida nos ta ripará ku hopi kos nos no tin kòntròl riba dje. E ehèmpel di e aña 2020 mes ta unu. Mi ta kere masha tiki di nos a habri e aña pensando ku e lo a kana asina. Nos lo tabata tin otro planesnan, otro spektativanan, pero loke bida ta keda siña nos konstantemente ta ku nos no por tin kòntròl riba hopi kos, riba mayoria kos por ta. Pero un kos nos por disidí sí, kon pa mira kada situashon i kon nos ta bai aktua den kada situashon. Por ehèmpel, den un situashon di un krísis òf un kalamidat, nos por disidí si nos ta bai keda lamentá over di dje òf nos por disidí si nos ta bai saka un benefisio for di dje. Mi no ke boso komprondé mi malu. E parti di lamentá òf di ta tristu den un situashon òf Aseptá ku nos tin difikultat ku e pèrdidanan ku nos tin den un situashon ta hopi importante den e proseso di aseptashon i mester duna espasio na esei, kada persona ta bib'el diferente, mester dun'é un lugá. Pero mi pregunta ta, nos ta bai keda einan? Nos por keda den e posishon di lamentá ei tambe, manera por ta nos ta un víktima di tur lokual ta sosodé rondó di nos? Òf nos por wak tambe si nos por lanta ariba i purba di hasi esei. E ser humano por pensa, e por hasi eskohonan i e por tuma desishonnan. E ser humano, e hende, no ta pará pasivo dilanti di su sirkunstansianan. Nos no ta simplemente einanan, anto tur loke ta pasa nos ta hiba nos di un lugá pa otro. Nos tambe por influensiá kada un di nos situashonnan. Bo tabata sa ku bo manera di pensa ta determiná e manera ku bo ta bai aktua i tambe ki resultado bo ta bai haña for di kada situashon? Sí, nos por, bijvoorbeeld ku e e posishon di pensa negativamente, nos por pensa di un forma katastrófiko Ku mi ta splika e palabra aki ku bijvoorbeeld algu malu a pasa, anto tur lokual ta bai sigui pasa ta malu tambe. Ke men nos no ta wak nada bon ku ta bin den futuro, pero tur kos nos ta mira skur ku tur kos ta bai sigui malu. Òf nos por pensa di un manera, manera nan ta bisa zwart-wit, pretu ku blanku, ku nos por bisa, ey, bo sa e kosnan ku a pasa e aña aki, e aña aki ta super malu. Anto nos no ta mira e enseñansanan ku e aña aki ta laga pa nos. Pero nos por traha riba nos manera di pensa. Nos por ta mas konsiente den ki direkshon nos pensamentunan ta hibando nos. Hopi bia ta sosodé di forma outomátiko, pero tuma un momentu di reflekshon pa sa kon nos ta pensa di un situashon por ta un promé stap pa bo por bai pa bo por aktua diferente den un situashon. Nos por Aseptá ku no tur kos ta bai manera nos ke, pero sí nos por rekuperá for di tur kos. E manera ku bo ta pensa ta bai determiná e manera ku bo ta aktua, anto esei ta bai determiná e resultadonan ku bo ta bai tin for di kada situashon. Esaki ta human agency, nos kapasidat di influí riba nos destino, di influí riba nos bida. Bo no por tin kòntròl riba tur situashon, pero bo por tin kòntròl riba loke bo ta pensa sí. Ta mas konsiente. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. E tópiko ku mi tin pa bo awe ta keda konektá. Keda konektá ta nifiká Keda den konekshon ku otronan ta nifiká kompartí, kombibí ku esunnan ku bo ta stima, bo famianan, bo amistatnan, buska drechi di otro, hasi kos huntu, sostené otro, yuda otro. Tur eseinan, esei ta nifiká pa bo keda konektá. Ora nos ta papia di konekshon, ta importante tambe pa nos papia di soledat. Dikon? Pasobra soledat ta un emoshon humano, pero apesar di esaki, ora nos keda den soledat pa largu tempu, e tin sierto konsekuenshanan hopi negativo pa nos bida. Soledat, ora nos keda den dje hopi largu, un dje konsekuenshanan ke por tin, e tin un influensha, e tin un influensha negativo tantu riba nos salú mental i nos salú físiko. P'esei ta hopi importante pa nos tin konekshon ku otronan. Otro konsekuenshanan negativo di soledat ta ku e ta hiba na morto prematuro, e ta mas malu ku huma diesinku sigaria pa dia i tambe e ta hopi mas malu ku obesitas morbido. Ke men di soledat ta algu ku ta hasi daño tantu na nos male na nos salú físiko, nos salú físiko i nos salú mental. Ban wak awor e benefisionan di keda konektá, pasobra esakinan tambe ta hopi. Manera bo por imaginá bo kaba, keda konektá tin influenshanan positivo pa bo salú mental pero tambe pa bo salú físiko. Keda konektá ta yuda pa nos haña sosten i sosten ta hopi importante pa yuda nos dil ku kosnan difísil di bida. Tur sla reto e ta yuda nos bon ku esaki, e ta yuda nos regulá nos emoshonnan i e ta pone ku nos por dil mas mihó ku tur reto ku nos haña nos. Otro benefisio di keda konektá ta ku nos ta hasi kosnan huntu, nos ta mas aktivo, nos ta hari, nos ta mas kontentu. Anto ya kaba nos sa ku eseinan ta kontribuí na un salú mental mas mihó. Dus ta importante pa nos keda konektá. Mi mensahe pa bo awe ta, buska drechi di vooral esnan ku tine mas difísil, esnan mas isolá, nos hende grandinan, nos hendenan ku tin un difikultat òf un desabilidat. Ey, Buska drechi di mama i papai, oma, opa i hasi kosnan huntu, pasobra ora nos keda konektá, nos ta biba mas salú. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko, semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto, òf miedu pa un enfermedat, òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou, òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini, ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki. Pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, Comiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe, hopi importante, no keda buska informashonnan Ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister di Corsou pa awe djaweps dia diesocho di november di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atrabes di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Gilmar Pisas, pero tambe di nos Minister di Finansa señor Javier Silvania. Nan ta kompañá awe pa señora Lisette Melfor, direktora di e maneho finansiero i tambe maneho presupuestario di nos pais, i tambe nos tin señor Royster Sling, kende ta e representante di Algemene Pensioenfonds Curaçao, APC. E tópiko prinsipal ku nan ta bai trata awe ta duurtetoeslag. I ku esaki mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister, Premier. Danki, señor Figueroa. Mi ke kumsa yama un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Mi ke yama miembronan di prensa tambe bon dia i bon bini. I manera señor Figueroa a bisa den e introdukshon, e tema awe ta e tópiko duurtetoeslag. Komo gobièrnu nos a haña ku e momento aki ta e momento ideal pa nos duna tur informashon pa loke ta trata esaki, mirando sigur kon di forma eróneo eks mandatarionan, den e kaso aki sigur eks minister di Finansa i tambe eks minister president, ta laga aparentá ku e situashon ku nos tin awor aki pa loke ta trata duurtetoeslag, di kual a keda señor Sling ta bai en ekstenso den dje un splikashon, ta laga aparentá komo si fuera ta nos ta introdusiendo esaki. Anto ku bisando esaki mi ta bisa ku esaki ta bèrdat? No, esaki no ta bèrdat. Anto nos ta bai en ekstenso bai duna un splikashon na pueblo di Kòrsou i tambe sigur e penshonadonan ku ta bibando den un hansha sigur pa loke ta trata e situashon aki, kiko nos a haña, kon e situashon ta, anto kon nos tin pensa pa nos deal ku e situashon den futuro. Pa mi por bai riba esaki mi ke kuminsá pidi sigur e promé slide. Sí, e promé slide, si nos ta paga tinu akinan, dado momento dos di novèmber 2020, gobièrnu anterior, gabinete Rhuggenaath, a firma e asina yamá Onderlinge Regeling ku señor Knops, den e kaso aki, sekretaris di Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Anto den e kuadro aki, un di e Bijlagenan tabata asina yamá e landspakket. Anto e landspakket, pa mi mi bai un tiki mas leu den dje, pa mi por pueblo por komprendé, ta toka ocho tópiko. E ocho tópikonan ta, financieel beheer, kosten en effectiviteit publieke sector, belastingen, financiële sector, economische hervormingen, zorg, onderwijs en versterken rechtsstaat. Awor nos ta bai e siguiente slide, e slide aki si nos bai na B13 ya caba akinan nos ta mira maximaliseren duurtetoeslag op 100% van salaris, verlagen huidige duurtetoeslag uitkeringen met 10%. Waarbij rekening zal worden gehouden met mogelijke onevenredige financiële implicatie in individuele gevallen. Ke men akinan a start ku e proseso di asina yama duurtetoeslag. Ke men ku otro palabra aki e proseso a start, anto awor nos ta ban e siguiente slide pa nos por mustra kon el a sigui. Esaki nos ta papia di e landspakket Curaçao, 1 februari, 1 april 2021. Akinan, nos bai e siguiente slide, nos ta bira akinan claramente cu uitvoeringsagenda ta un es een levend document. Elke stap die de komende tijd gezet wordt, draagt bij aan de stappen die volgen. Daarom wordt de agenda regelmatig bijgewerkt en zal daarmee steeds concreter worden. Ke men, na momento cu nos tin esaki, nos ta bai over pa e siguiente slide. Akinan nos ta mira beetjes tres, locual cu a wordo firma e tempo ey. Ku 28 di febrüari 2021 nos ta bay hasi òf e gobièrnu di e tempu aya, so nos no a sinta ainda, ta bay sigui e vervolgstappen uit het plan van aanpak. Ke men akinan nos ta mira klaramente ku a sigui ku e proseso aki. Ban e siguiente slide. E siguiente slide ta 15 di ougùstùs pa 30 sèptèmber 2021, ya akinan gabinete Pisas a tuma rienda. Akinan sigur nos ta tin palabrashonnan ku ta sigui. Si boso tur ta kòrda, den promé di yüni, promé di yüli, nos a bai parlamento, kaminda parlamento aki nos a ratifiká ku nos a sigui ku e proseso i nos a duna un splikashon en ekstenso tambe dikon, pasobra e tabata asina ku a laga aparentá ku ta tin fondonan den kaha di gobièrnu di kual nos por a sigui manehá i yega na un solushon mas konkreto, pero a bin resultá ku tòg na momento ku nos a tuma rienda ku ta splika ku ta desèmber lo ta tin fondo ainda, a resultá ku for di e momento ei no ta tin niun pero niun sèn mas den kaha di gobièrnu. Esei a trese kuné ku dado momento nos mester a aseptá pa sigui ku e proseso aki ku tabata trata e koho. For di e koho ta bini e landspakket, anto for di e landspakket nos haña e uitvoeringsagenda. Ke men akinan ya nos ta firma, anto di kual ora nos keda na e mesun tópiko nos ta mustra klaramente ku Kòrsou a entregá dokumentonan, anto lo bai hasi mas, trese mas informashon ku lo mester tabata kla den ougùstùs. Ke men esei ta e siguiente. Anto por último ta e último akuerdo ku nos a firma ku ta e landspakket ku tin uitvoeringsagenda den dje ku ta 1 òktober 2021 pa 31 desèmber 2021. Anto nos sigui e siguiente slide. Akinan tambe tin pará ku e afsprakennan ku nos a palabrá promé ta sali afó i ta sigui den esaki. Anto nos bai e ultimo slide, e ultimo slide, práktikamente nos a adaptá e fecha aki, anto akinan nos ta pa ku e situashon. Kiko mi ke ilustrá? Mi no ke hasié largu, pasobra e importante ta pa nos por ilustrá pueblo di Kòrsou ku ora bo ta un gobièrnu responsabel, tur ekspreshon ku bo hasi sigur na momento ku bo ta gobièrnu, pueblo ta kue ta esaki nan tene duru. Mi kolega minister di Finansas ku su manera úniko ku e tin, por ta atiende, por ta rabia kuné, por ta esei ta e manera ku e tin, e ta bisa e kosnan manera e ta. Awor mi tambe ta bisa kos manera nan ta, por ami kon ku bai bin ku tin hopi un trayektoria den politika por trece un tiki, sugar coat un tiki, pero e ta trece. Anto lokual ta hopi lamentabel ta ku sin puntra ta trece dilanti komo si fuera e ta mal informando pueblo. Anto manera nan ta bisa semper, M'a mustra kaba kon e trayekto a kana yega kinan. Anto dado momento ta yega e momento pa nos mustra konkretamente ku pruebanan ku lokual ku nos a bisa ku duurtoeslag ketu bai ta parti di e landspakket i e ta den uitvoeringsagenda ta un echo. Anto esei nos ta bay ilustra awor aki na momento ku señor Figaroa mi pasa palabra pa abo pero kòrtiku mas mi ke bisa un pida mas. Shonnan, pueblo di Kòrsou mester tin konfiansa den su mandatarionan. Anto e konfiansa aki nos no ta kree dor di fomentá kosnan ku no ta kuadra den e pais aki. Anto esei mi ta, señor Figueroa, ku bo permit, ta pasa palabra pa señor Silvania. Sigur no, adelante minister. Danki, Windpres. Ora ku mi a asumí e funshon di Minister di Finansa, mi a wòrdu konfrontá ku e doshé di duurtetoeslag. Minister Gijsbertha den vários medio di komunikashon a bisa ku e kòrtamentu den duurtetoeslag ta for di mesa. Mi a bai hasi mi investigashon i mi a haña kontesta riba e pregunta ku en bèrdat duurtetoeslag ta for di mesa. Mi a haña un karta di e djeson di novèmber 2021 di Jeurissen ku ta e programa manager di e Tijdelijke Werkorganisatie ku ta koho in oprichting i na nòmber di Ministerio di Binnenlandse Zaken el a kontestá e pregunta. Mi kier a pidi pa pone e karta riba scherm pa e pueblo di Kòrsou por mira e karta. Mi ta bai lesa un parti di e karta pasobra echo ta di mas Balor ku palabranan ku ta wòrdu tresé over en weer i diskushonnan ku no ta nesesario. Den e karta ta pone, De Tijdelijke Werkorganisatie, TWO, heeft in het eerste kwartaal van 2021 diverse gesprekken en digitale afstemmingen gehad over de duurtetoeslag met het destijds actieve Coördinatie Monitoring Team, CMT, en de door Curaçao opgerichte werkgroep Duurtetoeslag. De TWO heeft niet ingestemd, ik herhaal, de TWO heeft niet ingestemd met de memo, de datum 24 februari 2021, die u bij uw brief als ongetekende bijlage heeft gevoegd. Er is dan ook nimmer tot concrete besluitvorming gekomen. Reden waarom maatregel B13 het gehele jaar 2021 in de uitvoeringsagenda opgenomen is gebleven. Dus e karta aki Hulanda ta kontestá mi i ta bisa ku duurtetoeslag, e kòrta met een duurtetoeslag, e ta den landspakket, e ta den e uitvoeringsagenda i Hulanda ta verwacht ku nos ta kumpli ku e palabrashon ku kabinete Rhuggenaath a hasi. Dus e komentario di minister Gijsbertha ku a kita, a bari e kòrtamentu fo'i mesa, e informashon ei no ta korekto pasobra e ta den uitvoeringsagenda, e ta den landspakket. Awor mi ke duna palabra na meneer Sling ku ta bai duna un splikashon amplio tokante di tokante di duurtetoeslag for dje komienso i te e momento kaminda ku nos a asumí enkargo na yüni dje aña aki. Palabra ta na señor Sling. Adelante, señor. Danki, señor. E pregunta ta pa splika kiko ta duurtetoeslag. Lo no por splika kiko ta duurtetoeslag si nos bai anke ta brevemente den historia. Areglo di penshun pa ámtenar manera nos konosé awor aki ta data di 1936. Na e tempu ei e areglo di penshun tabata un areglo ku no ta konosé un klausula di indeksashon. Esaki pa e tempu ei tabata normal. Ta hopi añanan despues a bira usual pa un areglo di penshun tene kuenta tambe ku oumento di kosto di bida via di un un klausula di indeksashon. Na 1943, gobièrnu a disidí na indeksá penshunnan dor di pone un toelage riba e penshunnan, anto esei lo yama duurtetoeslag. E toelage ei a bini kompletamente pa kuenta di kaha di gobièrnu. Dikon? Pasobra e areglo di penshun manera mi a bisa no ta konosé, pues no por a reservá fondonan denter di fondo di penshun pa por a kumpli ku obligashonnan di indeksashon. Tin ku bisa ku salarisnan tambe e tempu ei a haña na lugá di indeksá salarionan un toelage riba dje ku tambe awor yamá duurtetoeslag riba salarionan ku tabata e manera ku n'e momento e gobièrnu kuminsá indeksá salarionan. Esei a nifiká ku e salario mes ta keda atras i kada bia ku tin ku indeksá e duurtetoeslag e toelage riba dje ta krese. Esaki a hiba kuné ku E penshun ku e hende ta akumulá, generá derecho riba dje na penshunfonds, a keda tras riba e entrada total ku e hende ta tin. Dikon? E prima ku tabata wòrdu pagá tabata wòrdu kalkulá solamente riba e parti di salario di entrada total ku tabata e salario, e toelage riba dje, este duurtoeslag, no ta tene kuenta kuné. Siendo ku e areglo di penshun, e promesa di penshun ku a wòrdu hasí na trahadónan di gobièrnu, ámtenar, tabata sali for di un penshun ku ta derivá for di e salario, e entrada kompletu, e sueldo kompletu. Esaki a nifiká e ora ei ku ora e hende bai ku penshun, loke e ta risibí, laga nos ku un ehèmpel, e traha 30 aña, e areglo di penshun tabata bisa ku e ta risibí ora un penshun ku tabata 66 Dos tersera parti, men seis 6.6% di e promedio di salario ke tabatin over di e ultimo 2 aña ke el a laborá. E nivel ei e no ta yega, e ta keda mas abou pa motibu ku e prima ka paga, paga over di un Un parti di su salario so, di su entrada so i no e entrada kompleto. Pa koregí esaki a usa e mesun mekanismo di duurtetoeslag dor di inkluí den e duurtslag un komponente pa koregí e fayo ei. Anto esei tambe a bai a kos pa kuenta di kaha di gobièrnu paso finalmente ta gobièrnu tabata esun ku no a paga e prima korekto. A dura hopi aña promé ku e asuntu di e tulagenan riba salaris i duurtslag i kita. Riba salaris a kit'el te na aña 76. A dura anto inkorporá e duurtslag eri bèk den salario, pero pa hisa e loke nos a bisa pensioengrondslag, esta e parti over di bo salario riba kua bo ta hèf e prima, a dura masha largu mes. Poko poko el a bai, kada un ai ta his'é un tiki, pero ta bin indeksashon, e ta bolbe sali fe otro. Finalmente na 93 salaris i e pensioengrondslag a wòrdu poné pareu. Osea tur hende ku a generá un penshun te ku 93 a generá un penshun ku no ta kumpli ku e promesa di penshun, es desir un penshun mas abou di lokual e ta supos di haña, anto pa koregí esei a usa e duurtetoeslag. Dus duurtslag tabata di sirbi pa indeksashon i korekshon di un penshun ku tabata muchu abou pa motibu di e manera ku a bin ta kalkulá òf a bin ta paga prima. Despues di, mi tin ku bisa na aña 80 a bini e loke nos ta yama garantia di 70%, pasobra konforme nos lei fiskal un penshun por ta máksimo 70% di bo último entrada. Anto e garantia di 70% ei tambe a usa e mekanismo di duurtetoeslag pa realis'é. Pues esei tambe bini a kuenta di e último dunadó di trabou. E psakinan tabata nifiká e loke nos yama duurtetoeslag. Na 98 a introdusí un lei di penshun nobo i e lei di penshun bieu a wòrdu retirá, el a keda válido sí pa via di un areglo di transishon pa e hendenan ku ta den servisio promé ku 98 i pa nan e duurtslag a keda konta. Pues e hendenan ku ta drenta servisio di gobièrnu 1 di yanüari di 98 bien ariba no konosé duurtoeslag den nan penshun, hendenan ku ta tei promé ku esei sí. Duurtoeslag atraves di tempu a sigui risibí mas kambio. E último kambio, esun di mas resien, ta na 1 di yanüari 2016, na momentu ku a pasa na desèmber 2015 un kambio di lei pa kambia regla di penshun supstanshalmente. A oumentá edat pa 65 aña, a hasi e areglo un middelloonregeling na lugá di un eindloonregeling, e prima a baha supstanshal di 25% pa 18% i e duna gobièrnu di e manera ei un un redukshon di su gastunan supstanshal. Anto duurtetoeslag na e momento ei a wòrdu retirá, osea e areglo di duurtetoeslag a wòrdu ingetrokken, ku ta nifiká ku Entrante 1 di januari 2016, niun hende ku anterior tatin derecho riba duurslag no a sigui akumulá derechonan adishonal riba duurtoeslag. Loke nan ta tin akumulá te na momento a keda divris einan. Pa via di un areglo di transishon atrobe pa bo no kousa desgrasia na hendenan ku ta risibiendo duurtoeslag, duurtoeslag a keda válido, aplikabel pa hendenan ku ta penshonado kaba, hendenan ku tin un penshun di viuda òf di huérfano, viudo, viuda, huérfano ku ta tin un komponente di duurtoeslag i tambe hendenan ku lo penshoná den futuro pero ku te ku 31 di desèmber 2015 nan areglo di penshun a kontené e duurtoeslag. Tur esaki teniendo kuenta ku e e loke nos konosé komo derecho di propiedat, ku si mi kita un propiedat di bo, algu fei bo ku tin un balor den sèn, esei ta nifiká mi a mishi ku bo propiedat i tin diferente, laga nos bisa sentensianan djakinan, pero tambe di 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 Korte Superior di Hulanda i Korte di Europa riba e partikularidat aki. Desde e momentu ei, Duurtetoeslag no ta sigui krese. Desde e momentu ei e kostonan di gobièrnu pa ku duurtoeslag a bira ménos. Mi tin ku bisa tambe ku anteriormente total e penshun tabata wòrdu indeksá via di duurtetoeslag. Entrante 1 di yanüari loke ta pasa ta ku e parti di entrada ku ta penshun ta wòrdu indeksá a kosto di penshunfonds i e indeksashon di duurtoeslag ta solamente over dje monto di duurtetoeslag, no over dje monto di total di penshun. Esei tambe a permití pa un redukshon den. kostonan, den e kresementu di kosto di gobièrnu pa loke ta trata duurtoeslag. Kombiná ku e nul lijn ku tin awor aki, ku no ta indeksando na e momento aki, ta nifiká ku e kosto di duurslag na e momento aki no ta oumentando pa motibu di indeksashon. Mi kier a para ketu na e loke nan a bini dilanti kaba ku tabata bisa e loke ta pone den landspakket. Maximalisashon, Maximalisá duurtoeslag, gastunan di duurslag te 100% di salario. Danki. Si a skucha mi bon awoi, mi ta kere ku ta opvio ku si bo papia di maksimalisá gastunan di duurslag te 100% di salario, bo ta sugeriendo ku tin kasonan kaminda ku gastunan di duurslag lo ta surpasá 100% di salario. Esei no ta posibel. Si e reglo di penshun tabata duna bo un derecho riba penshun ku por tabata maksimal 66.6%, Bisa un tiki popular di bo ultimo entrada, anto e 66.6% ei un parti ta penshun i un parti ta duurtoeslag. Si esei ta 66.6% nan dos huntu, imposibel ku e duurtoeslag por a surpasá nunka 100% di bo salario. Ke men esaki opviamente ta algu eroneo. E siguiente, anto esei ta un kos ku mester wòrdu adresá naturalmente. Redusí, mi ta mira e bon einan, redusí duurtoeslag ku 10%. Akinan nos ta papia di redusí duurtoeslag, nos tin ku tene kuenta ku bisa e diferente sentensianan ku ta tin den kasonan di duurtoeslag i den kasonan di derecho di propiedat. Si bo ta bai mishi ku propiedat, Anto eri bo mester tene kuenta ku tur e kriterianan ku tin entre otro den artíkulo uno, protokòl uno di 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 tratado di EVRM, ya, ku ta duna bo ki bo por hasi, kon bo por hasié, kon bo tin ku balanse'é òf kiko bo tin ku tene kuenta pa balanse'é. Dus akinan bo tin un reto hurídiko grandi si bo ke hasi esei. Ok. Tambe ku por para indeksashon di duurtoeslag. Indeksashon, sorry, mi por kite. Ok, ku por para indeksashon. Indeksashon ta algu ku Den korte tambe a yega bin dilanti ku indeksashon ta algu pa futuro, pues un ta asina ku bo por bisa bo tin un derecho riba indeksashon. Pero si bo para indeksashon bo tin ku tene kuenta ku manera mi a splika anterior, depende ki momentu un hende a generá derecho pa penshun i baku penshun, e parti ku duurtoeslag ta forma di su entrada di penshun total ta varia. Ki men di esun penshonado e ta mas tantu kompará ku e otro penshonado. Ta nifiká ku si bo no indeksá duurtoeslag, bo ta afektá un penshonado mas fuerte ku un otro penshonado. Prinsipalmente hendenan ku a penshoná bisa mas tempu atras, hendenan ku a penshoná promé ku 93, por ehèmpel, i mas leu bo bai patras, mas bisa grandi e parti di duurtoeslag ta Di nan penshun total e ta afektá nan mas tantu versus un hende ku a penshoná resientemente ku e aspekto di uitslag den su penshun ta mas chikitu. Akinan e ora bo tin un otro reto, un reto di un desbalansa di e medida pa e individuonan. Anto esaki tambe ta algu ku bo tin ku bai tene masha kuenta kuné kon bo ta logra responsabilis'é di un manera ku Bo no ta bien ya bo ku bisa difikultatnan den korte si algo asina yega korte. Esakinan ta kosnan ku a bini dilanti den e e trabounan ku a sosodé na inisio dje aña aki pa lokual ta trata duurtoeslag. Danki señor Steen y nos ta bay bek e ora esey ka nos primer minister. Premier, por favor. Sí, danki señor Figueroa. Mi ta kere pa clausura. Mi ta e parti pa pasa pa preguntanan. Mi ta kere ta bon pa pueblo comprende cu nos sigur como. Gabinete Pisas 2 ta bringa hopi pa nos penshonadonan. Nos penshonadonan sigur ta e gremio ku a traha duru pone fundeshi sólido di e pais aki i nos komo sigur gobièrnu tin un sòru di salbaguardiá esaki. Un di e ehèmpelnan mes kaba tabata na momento ku nos ta negoshando ku Hulanda pa loke ta trata uitvoeringspakket, pa loke ta uitvoeringsagenda pa kòrtamente den e pakete di SVB, klaramente tambe a bin dilanti pa nos kita for di e bonus. P'esei nos a bisa ku nò i nos lo hasi otro ehersisionan. Anto den e kuadro aki aki tambe sigur pa loke ta trata di toeslag aki pa esnan ku no sa ta mas o ménos dies mion ku lo tin ku kòrta. Den esaki mi ta kere ehersisionan lo tin ku wòrdu hasi sigur di parti di Minister Finansas i pa wak kon nos ta hasi ku esaki pa nos por yega na un solushon. Pero awor aki no tin klaridat ainda pero Solushon lo ta na kaminda, pero nos mester e espasio nesesario pa por negoshá ku Hulanda, anto no tin niun hende mihó pa hasi esei ku Minister di Finansa. Danki. Danki, Premier Pisas. I pa e promé pregunta nos ta bai pa Neftry Leito, por fabor. Sí. Feliz mainta, Ministernan. Skuchando awe e banda di medaya ku a bini di gobièrnu dilanti, mi ta kere kisas ta tabata bon òf ya ku ta por anto pa tin e tambe e eks presidente di e CMT akinan. Pasobra sigur el a indiká ku debidamente el a kontestá minister su petishon hasí. Tabata asta asina leu ku el a manda tur dokumento via WeTransfer i asta el a bai te na ministerio i a laga un stek atras ku tur e informashonnan ku tabatin mester. Awor aki por tende ku di parti minister ku e no a no a duna kontesta dus ta keda awor manera Kiko ta kiko? Mi sa si ta komprondé mi pregunta. Wak, kiko ta kiko? Mi ta bai bek n'e karta ku nos a risibí di señora Jeurissen di Ministerie van Binnenlandse Zaken. Esei ta un feit. Un ta bai pa loke ami ta bisa, un ta bai pa loke voorzitter di CMT ta bisa, un ta bai pa loke Gijsbert ta bisa, ta bai pa un karta ofishal ku nos a haña di Hulanda. Den dje ta pone duidelijk ku no a yega na niun akuerdo, dus Kòrsou no a yega na ningun akuerdo ku Hulanda pa baha e duurtetoeslag for e mesa. Dus e duurtetoeslag ta den e landspakket, e ta den e uitvoeringsagenda. Na e momentu aki mi tim a palabrá ku Hulanda pa mas tardá dia diesinku desèmber nos ta bini ku diferente propuestanan pasobra gabinete Pisas ta kontra pa kòrta di e duurtetoeslag dje penshonado, pero e tekort ku minister presidente a trese dilanti di 10% bo tin wak unda otro bo ta bai redusí gastu pa bo por generá entrada pa kubri e buraku ku tin ei. To mi kolaboradornan ta bes ta pensa un diferente senario i pa Raad van Minister tuma un desishon. Nos ta konsiente si ku ka banda ku bo bai e lo hasi doló, pasobra si nos no ke perhudiká e penshonadonan di gobièrnu. Pero bo tin ku bai kòrta otro kaminda òf lo bo tin ku subi prima. Fika e diferente posibilidatnan ku tin mester wòrdu evaluá wak e konsekuensia tini pa por tuma un desishon mas balansá. Minister ku CMT a stel op un werkgroep, e werkgroep a buig su mes over di henter e asuntu aki i ta tin asta representante den e werkgroep di e TWO, dus e Tijdelijke Werkorganisatie di Hulanda tambe di BZK. I nan tabata bezig ku e proseso pa overtuig ban bisa, ban bisa pa bari e lokual ku ta diskutiendo awor aki for di mesa. E proseso aki tambe tabata bezig bou di Gabinete Rhuggenaath. Dikon e gabinete aki no a kontinuá ku esaki? Nan tabata bezig ku un proseso, pero nan no a konvensé Hulanda pa kita e duurtetoeslag for e mesa. Dus nan hasi nan esfuerso, pero nan no a logra. Dus nan no, mi ta mi ta lamentá ku e voorzitter di CMT ta bisa ku a kita duurtetoeslag for e mesa. Mi ta lamentá ku minister, eks minister Gijsbert ta bisa den mesun palabra kosnan ku no ta korekto. Bo no a kit'é fo'i mesa. Wak, loke ora ku mi a sinta mi a asumí e e ròl aki di minister, Mi a manda bisa mi tambe en berdad e duurtetoeslag no ta riba mesa mas Hulanda bai di acuerdo. M'a pidi documentacion unda e prueba por escrito ta cu nos por mira cu en berdad Hulanda bai di acuerdo pa no corta den e duurtetoeslag dje pensionado. Kico m'a haña? M'a haña notulen cu Corsou a traha pero cu Hulanda no a aproba. M'a haña un memo, m'a haña un PowerPoint presentatie di APC na Raad van Minister, pero esei un ta prueba ku Hulanda bai djakuerdo ku tur e bon argumentonan ku APC i CMT lo a trese dilanti. Dus nan no a konvensé Hulanda. Mi a puntra Minister Gijsbertha por escrito, mi a pidi e informacion pasobra ami no ta tin e prueba, mi no por haña e prueba cu Hulanda a bay dje acuerdo. Señor Gijsbertha a referi mi na CMT. CMT a contesta, ki dia nan a contesta? Nan a contesta, laga mi wak. Ah, si. Mi tene mi dilanti akinan. Dia diesshete di novèmber. Si, dia diesshete di novèmber mi a kontesta di per mail, mi aña di señora Carolus, mi a kontesta. Pero mi persbericht a sali kaba. So mi a hasi pregunta na voorzitter di CMT, mi no haya contesta y como cu mi no haya contesta ora e nanan den mi persbericht a pone duidelijk cu nan cu mi no haya contesta. Despues cu e persbericht a sali, e ora e nanan mi haya un email di señora Carolus. Anto mi no a caba contesta tur bo pregunta pasobra ora cu nos a asumi nos posicion como minister, Señora Carolus en berdad a manda per mail, el a manda documento, pero e no tabata completo. E no a manda tur documento, el a haci un selectie. Anto ta pa nos tabata hopi lamentabel ora cu nos a sinta na mesa cu Hulanda, caminda cu te ambtenaar di Hulanda duna nos stukkennan cu nos no ta tin nos posicion. Dus esey mi ta lamenta si di CMT cu nan no a draag over e dossier completo. Anto, dus p'esey nos mes mester a busca informacion y nos a tuma contacto cu Hulanda y Hulanda a bisa nos cu no a yega na ningun acuerdo cu CMT. Esey ta un hecho. Ta contento tende si minister cu contrario na cual a bini den e den e comunicado di minister cu señora Carolus a contesta minister. Awor manera indica berdad no a yega na acuerdo cu Hulanda tocante duurtoeslag e asunto aki pero tabatin un proceso andando cu tabata bayendo basta leu hasta. Puntrando awor aki p'e pensionadonan minister no tin un posibilidad of ki posibilidad tin Pa awor kontinuá esaki ta puntrando awor pa e penshonadonan ku ta pendiente pa ku esaki. Awor akinanan nos tin ku bai negoshá ku Hulanda pa purba konvensé Hulanda pa no kòrta den e duurtetoeslag. Esei ta Esei ta e situashon ku nos ta awor akinanan. Den e situashon aki mi konseheronan ta bezig ta wèrk uit, pasobra no tin esei, esei no sosodé, ku wèrk uit diferente senarionan. Pasobra si bo bisa bo no ke kòrta den duurtetoeslag, bo tin ku presentá Hulanda otro alternativa, unda otro si bo ta bai kòrta. Anto e esenarionan ku ami no ta mustra kiko bo ta bai kòrta, ki konsekuensia tini pa otro gruponan, e ehersisio ei no a wòrdu hasí. Anto esei nos tin ku hasi awor aki nan i tin un palabrashon ku Hulanda pa mas tardá dia diesinku di desèmber nos tin ku presentá alternativanan. Esei ta e realidat. Danki Minister Silvania. E siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, bon tardi ministernan. Minister Silvania, si mi ta comprende cu CMT no a contesta minister na tempo, nan a warda manera un siman prome cu nan a contesta y nan a contesta despues e comunicado di prensa a sali. Si CMT no a informa minister completo, Kiko ta e relashon di CMT i minister? CMT ta traha pa gobierno toch? E ta e no ta e no ta traha pa gobierno antes, dus kiko minister ta bai hasi pa sòru ku CMT ta bai informá minister mas mihó? CMT no ta traha pa gobièrnu mas, CMT a wòrdu remplasá dor di Nationale Hervormingscommissie. Dus CMT, e voorzitter di CMT, loke nos a verwagt di dje, kual no sosodé ta ke mester a drag over henter e dossier i no un seleksie di stukken. Anto esei ta loke a pasa. Ok. Mi ta komprendé. Den e karta ku Neftali a menshoná tambe ta skibi ku Gobièrnu di Kòrsou heeft de beslissing genomen om de uitvoering van de maatregel te staken. Mi ta komprendé e splikashon di minister kompleto, pero e ta nifiká den henter e situashon ku nos tin, gobièrnu por tuma desishon, pero e no ta konta si Hulanda no ta bai di akuerdo ku desishon. Anto esei ta e asuntu, pasobra Gijsbertha por tuma e desishon ku no ta kòrta den duurtetoeslag, pero esei ta sufisiente. Bo tin ku konvensé Hulanda pasobra Hulanda e a palabrá ku Hulanda den e landspakket, den e uitvoeringsagenda tin palabrashon ku bo tin ku kòrta, dus si bo bisa bo no ke kòrta den duurtetoeslag, bo tin ku bai negoshá ku Hulanda i mustra na un de otro si bo ta bai kòrta pa generá e dies miyon pa sera e buraku. Enton si bo no konvensé nan, e medida keda riba mesa i Hulanda ta eksigí di bo pa bo por kumpli ku e onderlinge regeling pasobra bo a firma un kontrakt. Kabinete Rhuggenaath a firma un kontrakt ku Hulanda i Hulanda ta verwagt ku ta kumpli kuné. Ki dia Kòrsou ta bisa masha danki Hulanda pasobra nos ta sigui riba nos mes ruta. Nos a haña hopi entrada di impuesto, mas ku e último añanan. Nos a stòp ku nau. Turismo ta drechando. E ta realístiko pa pensa otro aña no no mester tin e landspakket mas? Wak, Hulanda lo keda duna liquiditeitssteun otro aña tambe, pero nan a bisa duidelijk ku aña 2023 lo no tin liquiditeitssteun mes, significa ku nos mester sòru pa nos tin nos begroting den balansa. Pero den mesun kuadro nos mester lubida ku Hulanda fia nos kasi un miljard bou dje kondishon ku nos ta bai djakuerdo ku Coho. So Coho ta nifiká ku juridisch bo ta lèg vast E fiansa ku a wòrdu hasi, pasobra a wòrdu hasi un fiansa i Hulanda a fia nos esei, el a mar'é na kondishon. Dus esei ta e realidat kual nos ta biba den dje awendia. Danki Minister di Finansa. E siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Felicitare Minister y tambe Minister di Finansa. Mi ke tog bay riba locual cu Minister di Finansa a bisa ultimo ey. Si acaso cu corta den e duurtoeslag, Los bai buska alternativa. Mi ta bolbe bai, mi ta puntra lokual ku mi kolega Rick, Rick, Oscar a puntra, si dado momentu boso bai ku e alternativanan ei Hulanda, mi ta puntra mi mes na mes momentu Hulanda bisa no, kiko boso tin hasi? Wèl, laga nos no antisipá e resultado di e negosiashon. Bas, pero e asuntu ta, no, ku mi ke pa nos komprendé otro bon, alternativa tur ta penoso. Manera Minister President a menshoná, un di e ideanan ku e ku Kabinete Rhuggenaath mes a tres dilanti tabata pa kòrta den e kerstbonus dje penshonado. Esei, nos komo un kabinete ku ta di pueblo i pa pueblo, lo nunka lo no por pèrmití algu asina. Un otro alternativa ku Kabinete Rhuggenaath tambe a laga atras pa nos i kual nos no a bai djakuerdo kuné tabata pa bai kobra prima di AOV, ABW n'e penshonadonan. Pasobra nos tur hende sa un penshonado el a paga tur e añanan su primanan pa AOV, ABW, e ta disfrutá di su penshun i no mester paga prima mas. Pero Kabinete Rhuggenaath si a bini a laga e idea atras pa bai cobra nan prima. Nos nos bisa no, nos ta un gabinete pueblo pa pueblo y no por ta palabra bashi, dus si mester bai genera entrada bo no por bai corta sek esnan cu ya no tin mucho. Bo tin wak otro alternativanan cu si por genera sek. Dus basicamente bo ta bai pensa riba esnan cu tin mas entrada, nan lo tin un yuda pa cubri e tekort. Awor pa nos por ta pa pueblo tambe por mira y por scucha pa e ta por ta mas duidelijk mi sa si minister mes por splica kico ta boso alternativanan pasobra nos ta papia over di alternativa ami no ta mirando no a mira den conferencia di prensa awe ey nos ta ban cu esaki en Hulanda pa Hulanda mira ok esey nos ke anto wak tambe si pueblo ta eens cu bosan. Mi no a mira niun di esaki, mi a mira mas tantu un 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 bòbòshi, no mi usa e palabra ei. Manera mi a menshoná un ratu einanan, mi kolaboradornan ta bezig ora kinanan ta wèrk uit diferente alternativa i e konsekuensia finansiero pa kaha di gobièrnu. E alternativanan lo wòrdu presentá na Raad van Minister pa asina Kabinete Pisas por tuma un desishon balansá. Anto pa despues nos por bai negoshá ku Hulanda. Dus ta tin un proseso esei ta. Minister, si. Mi ta comprende su punto di vista sigur. Pa como gobierno bo tin busca modo di crea otro pilarnan economico cu ta crea entrada pa gobierno. Lo mi duna un ehempel, un cu sigur gobierno tin lastu tres añanan aki no a presupuesta pa entrada feje ta nos refineria. Kimen cu otro palabra, na momento cu bo refineria habri, Ya kaba bo ta bai haña entrada ku bo no tin presupuestá, pasobra no ta presupuestá. Anto e ya kaba einan ta un kaminda ku bo ta bisa bo ta krea entrada èkstra ku por ta bo por tuma e desishon aki ku esaki ta bai kumpli e dies mion ku nan ta pidi pa kòrta di e duurtetoeslag. Asina mi por duna hopi ehèmpel. Erfpacht, tin masha hopi petishonnan hasí di erfpacht. Ya kaba desishon a wòrdu tumá ku gobièrnu ta bai pone hende èkstra pa asina ei bini ku e parti di compliance kaminda e petishonnan aki e nan ta ñe di kual ta generá entrada. Mesun kos tambe Minister di Finansas a tuma desishon tambe ku ta subi e compliance pa loke ta trata belasting. Por mes por a mira ku ya kaba, manera señor Oscar a menshoná, ya kaba p'e aña aki nos no ta tin mester di mas fondo di e ku e 76 mion pasobra ya kaba entrada di belasting a yega i a tapa e buraku ku ta tin. Ke manera ora ai habri sigur nos mester ta positivo ku nos ta bay generá e entradanan pasobra ya kaba un un algu mas importante mi a lubida Minister Cooper ta otorgando pa loke ta trata e aspekto di konstrukshonnan permitnan mas liye di cual bo mes por a tuma nota, rednan social, mi mes su Facebook, cuanto apertura nos a haci caba cu ta bay genera entrada. Anto, den e direccion y nos tin bay awor aki pa nos por evita cu mañan Dios kier nos a tuma medidanan hopi vervelen contra principalmente nos pensionadonan cu esnan cu a construi e pais aki. Esey mi por contesta acerca. Khalil, cortico por favor. Mi ta djis bay un rato off topic cu permit di minister y Gobierno tambe. Un cos cu awor aki mi ta kere cu ta hopi importante pa papia over di dje ta prijsnan di diferente cosnan den supermercado. Nos ta cana rond, un chips ta costa casi diesun florin, un baki pinda ta casi mi sa cuanto cen. Minister ta na altura di esaki pasobra ta un cos cu Pueblo ta pidi pa eigenlijk papia erover. E ta un bon pregunta ku bo ta hasi. Mi ta kere nos mester laga esei pa un siguiente konferensia di prensa kaminda ku Minister di Ekonomia lo por kontestá esei. Bo a puntra Minister di Ekonomia un bia kaba, Minister no por kontestá mi. Si mi por agregá seka, e preokupashon ei ta di nos tur. Bo mes por komprondé ku e situashon ku e pandemia ki a krea ku nos niun no tabata prepará p'e, a pone ku eigenlijk eso e situashon a kuminsá na China, pa nos pone kla, a pone ku no tin sufisiente box pa ainanan por transportá esakinan. Entonces a pone ku flete a subi, pasobra mayoria box ta pegá na Merka. E situashon ei nos a kuminsá widje ta palabrá pa yega seis luna sigur ku e situashon ta keda sneki, pero di otro banda tambe a kombersá tambe ku gerensia di CPS ku tambe ke duna su aporte i tambe sigur loke ta trata e kontrolnan nesesario ku tin ku bai tuma lugá. Ya kaba ayera nos a aprobá tambe pa loke ta trata e makutu básiko pa bin análisis pa por amplia esaki, pero nos tin tene kuenta ku ta mundialmente ta asina aki, anto nos tin ku kuminsá wak den kas pa nos por produsí nos mes kuminda òf buska e área mas seka ku ta Sur Amerika pa dje nan por trese kuminda. Un di e kamindanan ku tabata trese kuminda sigur tabata Venezuela, pero lamentablemente e situashon ei no ta asina, anto nos ta bezig ta wak den direkshon di Colombia. Ke men, e próksimo rueda di prensa nos ta bin ku akshonnan konkreto, por esei mi a duna bo un pensamentu ku nos tin, pero e tin ku a bira konkreto pasobra e preisnan ei mi ta bisa bo manera ta tambe sin akusá nuende. Nos tin entendí ku tin sierto supermerkadonan òf tiendanan a subi nan preis drástikamente argumentando ku karga nobo a bini pero a kaba di hasi investigashon ta resultando ku niun kònteiner no a bini pa e ekis establesimentunan ei. Anto esei tambe ta den investigashon pero e ta tumando un tiki tempu. E minister awor el a asumí. e ròl aki komo minister di Ekonomia, anto mi ta kere ku den un pa dos siman nos tin akshon konkreto pa ku esaki. Danki Premier. Pa e siguiente pregunta, Melissa Hayer. Mi pregunta pa Minister Silvania. Minister Silvania, un splikashon, un post ku bo ta tin 21 di òktober, pregunta di Radio Hoyer, Den medidanan ku gobièrnu mester tuma, ta bèrdat ku den e glanspakèt lo mishi ku duurtetoeslag di e penshonadonan dor di ke baha 10% for di dje? E kontesta, Si e ta den landspakket. Pero APC a duna presentashon i traha un paper pa BZK kaminda ta geef aan ku no por baha duurtetoeslag. Hulanda a aseptá esaki te den e uitvoeringsagenda a hinka ku no ta baha duurtetoeslag, pero ta bai bezuinig den AOV. Mi ke pone esei den konteksto ku e karta ku bo a kaba lesa awor, ki nos tin ku komprondé? Ok. E promé bia ku mi a wòrdu konfrontá ku e pregunta tokante duurtetoeslag ta via di Tribuna Popular. Nan a hasi mi pregunta via mail. M'a kontestá nan basá riba e informashon ku m'a haña na e momentu ei di Financiën. Anto e informashon ei m'a m'a post tambe riba Facebook. Pero ora ku m'a yega kantor djaluna, m'a pidi unda e pruebanan ta. Pasobra m'a haña informashon ku a bari duurtoeslag fo'i mesa, pero m'a bisa unda e doshé ta, unda e pruebanan ta. Anto mi no por a haña e pruebanan konvinsente. Loke m'a haña tabata un memo, m'a haña un PowerPoint presentatie, m'a haña notulen ku ku E minister a laga atras. Pero esei no ta prueba ku Hulanda bai djakuerdo kuné. A doktor ku mi no por haña e prueba, m'a puntra e minister mes, el a referí mi na CMT, CMT ta ayer el a kontestá, pero in de tussentijd Hulanda sí a kontestá mi ku no a yega na un akuerdo ku Kòrsou pa kita duurtetoeslag fo'i mesa. Un pregunta aleatorio ki mi henter e asuntu di ta wak APC. APC a hasi presentashon na BZK, kiko BZK a bisa òf esei no a tuma lugá, e presentashon na na. Esei a sosodé APC ta kere manera Slim mes por kontestá mihó ku mi, pero te kaminda mi a komprondé APC a hasi un presentashon na Raad van Minister. Meneer Slim? No na BZK. Señor Slim, por favor. Den e Den e werk werkgroep Duurtetoeslag nos tabata tin partisipashon i e ideanan nos a aparte di a duna splikashon i prestashon na Raad van Ministers tambe pero den e werkgroep ei nos a elaborá i ku dokumentonan nos a Trata na hasi kla pa tur hende kiko ta duurtetoeslag i kiko ta e difikultatnan ku bo ta topa ora ku bo pensa na trese kambio òf mihó bisa trese kambio den duurtetoeslag. Kontakto ku BZK APC no ta tin, APC a Solamente participa den e werkgroep duurtetoeslag. Contacto direct cu BZK nos no ta tin. Kon bo tin tin dos miembro dje komishon ku a sinti nan, bo stan bottom line di boso memo tra ora bo stan investiga ta pa henter e asuntu aki e punto di salida di loke e sèn ku lo bai skapa di 10% e e ta basa pa spliké awor e ta basa riba un konteksto ku no ta bèrdat anto ademas pa bai mishi ku e asuntu di 10% ei e ta bira un odisea legal pa bo kambia e leinan pa esaki sosodé. Hulanda a bisa e bosa mester ta wardando un konseho di Montei pasobra Hulanda ta kier atende e parti hurídiko e ta kier atende Eigenlijk pa konfirmá òf desbaratá boso konklushon si riba e parti legal ku boso a bisa. In the meantime e konseho ei a drenta di un mi no sa ku ta un òf mi ta un hurista Monte nan Montrey si Montrey nan en ta aki. Partners. Juist. E konseho ei a drenta kiko el a bisa riba bos ta mimo esun dje komishon e mimo saka dia den aprel sorry februari sometime. Mi no por bai Den kontenido di reakshon ku a bini, pero si mi tin entendí ku a bini un reakshon, anto e reakshon ei tin ku wòrdu adresá ainda. E loke e e parti e konseho hurídiko di Bontrey el a drenta. Manera mi a menshoná, ora ku mi a asumí enkargo, mi no haña un doshé kompleto. Esei ta e realidat. Anto awor aki nanan mi medewerkersnan ta bezig ta buskando tur e informashon nesesario i ta werk uit diferente senarionan. Pasobra, wak, tin un kos ta ku bo no ta eens pa kòrta e duurtetoeslag. Tantu gabinete Rhuggenaath, pero gabinete Pisas, a bisa duidelijk ku nan no ta eens pa kòrta duurtetoeslag. Dus nan por laga hasi diferente investigashon pa por konvensé Hulanda. Pero ora bo konvensé Hulanda, e next step ta unda otro si bo ta bai kòrta. Anto unda otro si ta bai kòrta, ehersisio ei si no a wòrdu hasí. Bo a bisa, esun ku malesa ei, bo a bisa ku no ta duurtetoeslag lo bira AOV. AOV ta riba mesa, e ta òf ora minister bisa e koi, ta tin un idea kaba kon ta e kòrta den AOV, kiko ta bira? Pa minister a bisa esaki? Wak, AOV ta kai bo responsabilidat di minister di SOW. Dus tin pensá pa bai modernisá e lei ei. Kon tin ku bai hasi esei? Esei ta responsabilidat di mi kolega. Lo mester bai forma un werkgroep ku tin ku bai hasi investigashon pa wak kiko por, kiko no por. Dus awor aki na e fase aki ta un tiki prematuro pa bisa den kua direkshon nos ta bai. Ta si, hopi pregunta. Pa den e kontesta ku ta duna dia 15 di desèmber, e memo dje werkgroep ku nan a traha ku nan a entregá dia 25 di febrüari, nan findings ei ta parti dje investigashon kon ta sigui pa nos por ankra pa bisa Hulanda no, anto ta esaki ta e motibu? E informashon ei ta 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 wordo tuma mee den minister su grupo cu ta atendiendo actualmente? Wak, tur informacion, tur investigacion cu a wordo haci, bo ta huzele y bo ta continua tambe haci mas investigacion, pero no lo bida nos gabinete ta pone nos propio stempel riba e direccion cu nos ke bay. Nos si no ta bay corta den pueblo cu tin cu bay sufri mas ainda. Nos te busca otro alternativanan. Danki Minister di Finansa. Y di e forma cu nos yega na final di nos rueda di prensa di awe meinta, ora cu nos tin un mas aki ratu mitar di tres. Pero prome cu nos clausura, mi ta pasa palabra bek pa nos Prome Minister pa un ultimo palabra. Premier. Danki, señor Figueroa. Señor, algo mas importante cu m'a tuma nota cu ta bibando tog den nos comunidad ta cu e explicacion pa loke ta trata e uitvoeringsagenda of a lo menos kico nos ta palabrando cu Hulanda. Prome instante mi tin ku bisa nos no ta tabata den e punto di bista ku e tabata algu ku por bira públiko, ma a tuma nota ku Tweede Kamer ta hañ'é, enton na momento ku Tweede Kamer hañ'é e ta bira públiko, enton mi ta kere mas pronto posibel hunto ku e hervormingscommissie ku mi tin ku bisa ta hasiendo un tremendo trabou, pronto nos lo bisa bosan di e landspakket, e 135 punto ku nan ta tin pa wèrk uit, pasobra nos por ta bisa hopi kos, pero nos a tuma tur e lokual nan ta trata e uitvoeringsagendanan di dia ku a firma ku Hulanda ku a keda para, nos a tuma tur over.